my girlfriend then, she dey France right now. 2003, I was still a very young girl. I dey house one morning, na my girlfriend, her name is Lovett. Lovett Pank. Amen, amen. So, una sorry if I no dey call una name, I just, so that make I no mistake for the story wey I wan tell una, how I take join the industry. So it was 2003. My girlfriend just come from, because that time her mom dey sell for dance. So she dey always dey follow her mom go dey sell for dance. So in the morning, she just come my house. "Gloria, Gloria, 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 come, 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 come. E get one guy wey just dey ask me out today for dance wey I follow my mother go." Na so be that. He say, "This boy, oh, little boy, this short, Welu boy, Welu boy." Na so, "Okay, Welu boy." He say, "Yes." Na say, "Wetin come happen?" He just dey ask me out today. Say, "You come see me for house." You know, young girls life that time na. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na about our Edo actor wey die that time, Okeke and Erejiro. I see say that they do remembrance for am. I say, oh, may their soul rest in perfect peace. 12 years na e dey now wey they take meme, e don tey. Ah, may their soul rest in perfect peace, eh? May their soul rest in perfect peace. Make una join me. Make una give them the last respect. Una know say Okeke na person wey dey make Edo movie dey tough that time. Ah, we miss una o, because supposed death dey let person owe, make people for hold am for una that time, you know. So may their soul rest in peace. Him with Erejiro, there was a best friend, like best friend. But this life, e no balance o. If the death wan just come, e no dey tell person before e come o. You just see, e go just set once, you know. So may their soul rest in perfect peace. And two of them are best friends. And I remember how they take meme that time. Okeke wan go see e girlfriend wey come from Europe. Erejiro follow am. Two of them are best friends, you know, and they come still go the same day. And there be many wey be dey go that journey that day o, because say they wan go put money for the girl that no know. Na the girl brothers na him just carry gun take shoot Okeke and Erejiro. Na so we take hear am. Na so we take hear how e take happen that time, you know. So when e come happen that time, everybody just, the thing, everybody feel bad because these two people that dey make Edo movie dey tough that year. Ah, and that time they dey act. Na that time they dey really dey act film, you know. So we can't just see wetin really happen that time. It's so painful, but what to do? E don happen. E don happen. May their soul rest in perfect peace. May their soul rest in perfect peace. Make una join me, make una still give them RIP because e don happen. E don happen. We just want to remember them because they were really a good actor. They dey really act well, like seriously, you know. So when the thing just set that time, e pain everybody. Nobody wey e no pain, but what to do? E don happen, e don happen. So I see say many, many of our Edo actress dey remember them again. I say, ah, make I still do am. I know the way I dey do am for this my channel. Yeah, no be only to just carry video put there, you know. At least I see the, like, the one promote our Edo people. Anything wey we still dey congratulate people wey dey happy. So at this one, I still remembrance, people still remember them because Okeke and Erejiro, they really make Edo movie dey tough that time, you know. So I make I say make I just do the short video. I just still remember them. Thank you, my darling people. Please help me to share the video. Let the video go viral. Now let that one I go dey do for me o. I just to share my video, you know. So thank you. Bye, everybody. My girlfriend then, she dey France right now. 2003, I was still a very young girl. I dey house one morning, na my girlfriend, her name is Lovett. Lovett Pank. Amen, amen. So, una sorry if I no dey call una name, I just, so that make I no mistake for the story wey I wan tell una, how I take join the industry. So it was 2003. My girlfriend just come from, because that time her mom dey sell for dance. So she dey always dey follow her mom go dey sell for dance. So in the morning, she just come my house. "Gloria, Gloria, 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 come, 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 come. Get one girl wey just dey ask me out today. For dance wey I follow my mother go, na so be that." He say, "This boy, oh, little boy, this short, Welu boy, Welu boy." Na so, "Okay, Welu boy." He say, "Yes." I say, "Wetin come happen?" He just dey ask me out today. Say you come see me for house. You know, young girls life that time na. She just dey happy, say musician toast her. So she come tell me for house, I come dey laugh. Now I say, he say, "You come meet me for house just now. Come sit down with me for house so that if he come, we'll gather welcome am." And I say, "Okay, no problem." Now I come go her house, 'cause her house is two houses, okay, three houses away from my house. Now I come follow am go house. So as we all dey reach house, never even reach like 20 minutes. Welu boy and a friend come come. As they come, we sat down, we were talking, we discuss. So from what we dey discuss, dey talk, talk, talk. Now we come enter movie. Now I come tell them say I like movie. I never see anything wey I love pass movie. Now my girlfriend come say, "Eh, Gloria too like movie o. I wish she see somebody wey put am join Edo movie. She for don join since. She too like movie." Now Welu boy say, "Ah, if you wan join movie, I go fit introduce you give somebody wey go help you now." Na so be that. You say, "Okeke, hey, come see happiness. The way I take fling. Jesus, Okeke wey me never see for real life. You wan introduce me to am? Jesus, I come dey dance. Yeah." I was so happy that day. Eh? So to cut the long story short, Welu boy come invite me and my girlfriend to his house. Say him dey stay closer to Okeke. Then Okeke dey live for those of una wey grow for Uselu stroke Uwelu area. Okeke dey live for, what's it? Ukpembo Street. Ukpembo no? Be? Ukpembo Street, Ukpo na. Na Ukpembo na. They live for Ukpembo Street for Uselu stroke Uwelu area. So now he come tell me say they live closer to his house. I say, "Okay, no problem. Me go come your house." So me and my girlfriend come really go his house. Come sit down. We come dey wait. Oh, he come show me say, "See Okeke house." Come carry me go that. We reach the Okeke no dey house. Una no believe say I go Okeke house reach like seven times that day before I come finally see am, eh? We reach there around that kind 2 in the afternoon or 3. So it was around after 9, abi to 9 for night. And that time, if you stay house, if you stay outside, you know as parents dey vex. They say, "Ah, by this time, they come." Me, I no send. I say my parents go quarrel with me today, but me must see Okeke today. As I say, they say na here he dey live. I no go go. I no go go house. Now the guy come tell me say, as the Welu boy come say, "What of if he go location? Sometimes they dey sleep location." I say, "If 9, okay, it was to 9." I come say, "If it's 9 o'clock, you no come, we'll come go house. Tomorrow we'll still come continue the journey." But God so kind, I'll go his house. You know, there I'll come back. I'll go, I'll come back. So, bless na the seventh or eighth time sef. As I just go in, now Ere Jiro of blessed memory be the first person wey I fit jam. Ere Jiro and Akobe. They just sit down for outside because NEPA take light. So they bring chair out from the house where Okeke dey live. Okeke was living in a fence round compound. He was living at the front flat. So they come bring chair, sit down for a veranda there. As I just see the over excitement, eh? "Hey, brother, brother," I no come fit greet them. You understand? I was very happy. Now Ere Jiro come say, "Where what one? What one?" Now say, "Brother, egwi, egwi, egwi. He want go give me one." So things like that. So from then, I come run, comot with excitement, come go tell Uwelu boy say, "I see Okeke, I see Ere Jiro and Akobe." That's 2003 now they talk so. Now Uwelu boy come follow me. So we come reach there, they come greet them. So he come introduce me. Before me come, Okeke don already come outside. It's like Okeke was inside the house. So Okeke came out, Okeke greeted me, we greeted. I was really very happy. I was jumping. The excitement was too much. You understand? So now Uwelu boy come tell am say, "Classic Gloria, Gloria then, Gloria, now everybody dey call me. I never limited, enter classic." I go tell her say, Gloria say she want act film. So the way she take dey disturb me, of a truth, no be she be my friend, na her girlfriend be my friend. But she dey worry me since when she take know me, say she want join movie. Now I bring her come today. Now Okeke come say, okay. So now Okeke come say, make I come the next day, since day don dark. Wey come know where I dey stay, come say day don dark. As a young girl, make I come dey go. Then why I dey talk so? I never even complete 20 years finish. Wey dem dey call me Edede now. Una understand? So now I come run go house. So as I come reach house that night, my parents really quarrel. When I come over excitement, I come dey say, "I see Okeke today. I see Ukeke. I see Erejiro. I see Akobe. Now they come, the shout wey they suppose shout for me, all of them come calm down. He come talk say make I come the next day. The next day I don run reach there. I don call my girlfriend, Lovett, Lovett, let's go. Lovett, Lovett go say, Gloria, calm down. I say, eh, this movie career, when me wan start, so I must act. Now we come go Keke house. Keke come tell me say, if you wan act film, no problem. I go fit carry you join am. So you sabi read Bini? Now I say, I sabi read, but no be too much. He come give me one big script. Na Bini dey take write am from the start to the end. Come give me, come say make I go dey read am for house. Then if they wan do the film, he go tell me the role wey I go play. Meanwhile, come tell me say my parents go gree make I act film. Now I say yes, I don tell my parents, say they go gree. Say okay, he go come see my parents. Wetin he tell me now, they talk so. Now I say okay. So he come tell me say where be our house, make I describe am for am. Come describe our house for am. One evening like this, that time 2003, ave Nokia touch ni, we ave we gogo. The first camera phone, flip phone, camera phone ni lo we life mi, okay, ko do emi. E to de mi o, no ga lo no. Ori the new phone. So isi amo ya change, I was in his house that day. Very change the SIM, ye new phone. Ina aga ize ge, ina, daddy, daddy, dash me that one. I will like, ina we, don't worry, your mobile. That was the first camera phone I ever used. That flip, no, we show a colored phone. You hear me? So like that, you come see him go come our house. Really, Ukeke come really come our house. When he come our house, and he come see crowd for our house. I be like governor daughter that day, the day we come my house. Everybody was happy to see him. Even my own parents, my dad was so happy. My mom no dey church. My mom no dey as she go church. From my house to our church, because it's trekkable. But e go reach like 20 minutes, 15 to 20 minutes walk. You believe say I leave them for parlor room because if my mom come say e no see Ukeke, e go vex. But we say so me no go fit come in for church. Me tell no the kind prestige wey dey Ukeke, dey with Ukeke and Erejiro that time. Now Ukeke and Erejiro na come my house that day, the first day wey they come. So I come run go church. My dad was so happy. My dad come buy drink for them. Ukeke come say no. My dad na advanced man. Na him go buy drink. Say me, he don take me like a daughter. Say so na him go buy drink. Now my dad come say no. Ukeke come bring money come out before me come. They say na Ukeke even buy the drink. They say, you no gree me my dad buy drink. So me come run, come go call my mom from church. My mom come, my mom follow me immediately. Now we come. Now Ukeke say, ah, you need to go call your mom. I say, ah, you will be superstar where everybody want meet. Your network is very bad. Are you serious? Una dey hear me? Hey Jesus, say my network dey very bad. And I just dey talk, I no even know. Please, if you can hear me, my network is okay. Just write me. Just tell me yes, I beg. I no know say my network dey bad. Please, please. If you know say you dey hear me, just write yes, we can hear you. So that I might continue. I no know say my network bad o. A Wi-Fi now have a somewhere. Okay, yes, good. Thank you, love it. Thank you. Okay, okay. So now, so all of us come sit down for parlor that day. We come. It was really a sweet thing that evening. I no fit forget. So from there, I'll just still call and say, hello, daddy, domosa. Now daddy, I just call the call now. I just call am, daddy, domosa. He go say, worry, location agaro ya tie we. He was so nice to, oh God. May he so rest in peace anyways. He was so nice. What they say nice. Ukeke too nice to me. He really take me as if say na him born me. And except he be a man when I get a tie, but very ya take him? Or take him na me away of vision here. Understand? So the first movie I acted was in 2004. That was the first movie I acted. But after then, after he don come my house, he come still dey come sometimes. Sometimes if he just dey drive pass our house, go park, just still greet us. Yeah, what you women? Oh yeah, ne governor. Vo ya ni ri dun ya, pack your women. Ukeke very, ukeke ri wa be Gloria, ukeke ri wa be Gloria. You understand? Oh, women, vo ni man. So no be that faithful day I just dey as I come dey read that script wey he give me wey they use Benin take write. I come dey read am. So I come dey read am, dey read am, read am. One day come call me say, "Oya, come, act some part for me, make I see." I come really go meet am for house. I come really act some part. He and Ejiro, they put me for stand. They say, "Oya, make I dey act." I come dey act. Come dey talk wetin dey the script. I just say follow Ejiro, come follow me like say na my father for the film. No, okay, okay, okay. Come say, "You go fit act. Yes, this is good. You fit act." Now I say, "Okay." Yes, yes. Bek Omo. Yes, I dey play ball before I come enter movie. I was playing football. I played football from small pikin reach 2001. So now, 2001, 2002, now I stop football. Yeah. I don stop football before I join the industry, the movie industry. So like that, una so we come take, Well, after I don act am, Erejiro come say I fit act. So I no even know say he wan call me go location the next morning. So the next morning, I just say, he just call me, say, "Oh yeah, make I come o." I dey go location. If I no quick come, I no go meet am for house. Oba Tony, mami. No, a night to in the morning, he tell me say make I come in the morning. If I no quick come, I no meet am for house. EJ, in Oba Tony. 6 o'clock e get to me, mama dey for there. 7 my to be so, you know when me I dey be 8 o'clock, 7 be so why na ona gear gear gear. When you no fit your vibe now, wetin you want me you do, wetin you dey aim to do for a very long time. Why do me or not take where you instantly? Like that o. Na do lele here. So before we come go, that's 2004. Now at my first movie, but na 2003 ending. Na ending of 2003. Any production mo but mo be the only here. Mo but me one no produce a film. So once I want to produce a film, maybe I go go down at way. So na so I come to follow and go, come go second. Come be Sister Christy Ijesu Obo movie. That was the first movie I did. Igbava. Till date, that movie still dey YouTube channel now. Igbava. If you that one, go see am. Make you see how young I dey for that film. Nobody should come here and laugh me if I don watch that film. So that na so I come act for that movie, Igbava. So after I acted, and Sister Christy was so nice. Sister Christy no even look me say I be newcomer. I played three scenes for that movie, three. And I still try my best. I still laugh o, because I be new person that time. Now the same Ukeke I follow ask him. I get where I for laugh sef, but after I laugh for that one, I no come laugh for the remaining two scenes. You understand? So that one come pass. So from there, I come begin dey try dey struggle, dey struggle. Since I don already dey meet one or two artists, I come dey, they'll say, this one will say coming for film. I still do like three scenes, two scenes, because any a setting man, not a youngest, that kind of 19, 20, 21, 22 years, a setting man, magele boom vegeni. So amati onati not ba, amati not ba, not ba. He say go watch after this live stream. If you can't laugh me, eh? I don die for laugh. So like that, so na so I come still start the struggle, the struggle before I come, e come reach 2006. What we for do? Wetin I call this film? Ikwe Meeting. I come still act for Ikwe Meeting. So meanwhile, they ask some. See, you know say for Benin film that year, now we dey produce film. If una go remember, now producer go produce film. Eh? Ah yes, 2 weeks. Amoy Ladiane. As the lowest, 2 weeks. But so 3 weeks, 1 month. Now, 30 mo film Ladian very fast now. Ni wa we film, but so 2 years, Ladian. But so 1 year, we make film. Why not make film? You understand? So, now so we come tell the no be you, Sandra Egbogun, be one spoil for that movie. Erejiro was your daddy. Yes, na me, Martin James. You don watch am. No, Sandra Egbogun no wan spoil me. Erejiro na my father. He was angry, say I dey greet. Go watch am. I no need to explain to una. I no need to explain. So, all of them say they wan go watch am. Like, Mona, no come laugh me. I just dey tell everybody laugh me. What I dey try talk say, e don tey wey we dey come for this industry. E don tey. So like that o. Na so we come take do Ikwe Meeting. After I do Ikwe Meeting, I come dey do some film. Even this film, the film dey pain me till now. Wey no dey YouTube again. Na one lady get that film that time. Sister Iyobo Moigwe. See the title of this film, Aorere. That film, we finish am na school film. I was a very very, I wan call am na rugged girl or spoiled girl wey dey give guests to runs, to aristos men. Those aristos. I dey give, we were students. That film, I really like am that time. The film really nice. But I don't know why that film no dey YouTube again. I don't know why that sister no put am for YouTube again. So na so we come take dey come, dey come, dey come before 2008. I come produce my own film. My first film wey I produce, but that film no come out till date. But I do many films wey no really come out. If you ask this producer, I go say, "I beg you, you go need have a man, say, wa film, you wa dey film wey cupboard." It was so bad that time, because, well, you got to know we film at the end of it, I do come away, way, area. Yes, yes, yes. And they ask of Erejiro children well, well. Even Okeke daughter, and they ask of them. So like that, oh, na so we come take, na so I come take produce my first movie. That my first movie, eh? Meanwhile, I get one film wey I do. I also play Okeke wife. I play Okeke wife. Okay, okay, bros. Bye bye. Umado ukpano ruga meyo. La doyo la wosa domo. So I play Okeke wife. We use 4 days to record that film. That film was so nice, but the girl no gree sell am because she say the price wey dem dey price am. Maybe she do film as at that time. My film 700, 600, depends on where you go pay the artist. As at that time, come when I 2009, 2008, 2007. But we film for now, producer do go very, although very lower than even we are. Ma understand? You get one film with them for kidnap your pikin. Okay, that one na pikin and they say na albino. Yes, I know that film, but I don't forget the title. I know that film. So now, so I can't tell the lady no gree sell again before I can't see money. One of my elder sister, my big sister, wey God go continue to bless am for me. The same father, same mother with me. She's my twice elder sister. So her friend come, I come beg her friend make she give me money, make I take produce film. That her friend come really give me money, make I take produce film. I come do the film 2008. When I do the film finish, marketer come dey fuck me up. And I said, "You no see, okay, marketer see, marketer see, ni redo ya me, a owe me. If you me almost 500,000, you do a no me." Yes. You do a tama me ni hiwe ni ya ve 300,000, 400,000. Now we here. So at the end of it, not the ve joy here 550. Only 900,000 was about your, but till now, that man no give me money. I make that film no gree come out. That film was a very good film. I used almost all the artists. Now only Okeke no dey that film. Wetin make e no dey? Now that time he take travel go Europe. I give am script. I gave him a script wey he wan act because he suppose play my dad for that film. But unfortunately, the time wey I want to enter location, at that time they still dey go Europe. He come tell me say, "Oh my dear, I no fit do this film o." He be collect the script o, but when the time come reach, he come call me say, "Come collect this script, make you give another person o." Now I take find another person give. So Erejiro was in that film. May his soul rest in peace. Okeke no dey. Mama Lovett Okesh Azugmene was in the film. Excuse me, Mama Lovett Okumendia was my mom in that film. Mama Eunice Omori, Mama Yopi, she was on that film. She was in that film. Pa West was there. Padegboyi was there. Sandra Egbogun was there. Abigail, Padegboyi wife, was there. I used many artists. When I say many artists, I use big, big artists. So, by film in it now, I'm a because not the film or the 100,000, mama, the go ladian, yeah. So my pay go me now. What's setting with film me ladian? So your mama film me ladian, me mama, the film where be you wa be bani. Till now, film ni magi ladian till now. You understand? E cause many, many wahala, but my elder sister wey God go bless for me, come help me pay the money to that lady wey give me money because I suppose pay her back. Miss Fitness, no be lie, you don watch am. So na so the film no come take, that film no come take come out, and that film, that movie, na there Erejiro for show, for help me wey I write. You know, I see the title wey I write, say how I came to the industry and how Erejiro help me. When I call artists, they collected normal money wey artists dey collect for my hand, so I pay them. When e reach Erejiro turn, you know wetin Erejiro tell me? That man shock me. The day wey I give am script, me and am no price. That man, I dey miss that man, I swear to God. That man no follow me. The way I give am script, he no follow me. Unlike people wey I go give script, we go gather talk the price. If I give this one script, we'll talk the price. Na Pa West na even direct that film. He was the director of my movie. So I'll give this one, he go talk price. I'll give the other one, he go talk price. At the end of it, So at the end of it, I come, well, we don start film now. We don do film finish. Now I come call Erejiro say, "Pa, how much I wan come bring now?" Hoping say he go collect the same money wey everybody, wey people, oh, because na superstar now. Say, oh, he go collect the normal price wey they collect. He say, "Gloria, as you are upcoming producer wey he now, first time you produce the film. He want me where you go no keke ni me where, oh, na. Oh, well, we hear encourage you, well, they no encouragement in here, you me na continue produce the film. Gloria, give me wetin dey your pocket." Oh God, the thing go enter my body. Na say, "Epa, me I give anything wey dey my." He say, "Give me." He say, "No worry. Even if na even transport fare you give me." And that man came to my location for 4 good days. I be 5 days, sorry, 5 days I take record that film. Okay, he come 4 days. So the fifth day, he no dey set that day. He come for 4 good days. Now he take come. He say, "Gloria, give me anything." E don tey na, the film na old film na, film wey we do for 2004. 2004 to this time, na how many years be that? E don tey. So what do you expect? Triple O no go young for the film. So he say, "Give me anything." I come really chook am for pocket. I come say, "Make I try." I come give am small money. The man say, he come embrace me, say, he come dey pray for me, say, "Na from this film now you go dey produce, you go dey produce from, you turn to big producer." I come fear. That man, when he die, I cry because I know it's God. Una understand? So na so I take join the movie industry. Na Okeke bring me come the industry. We don tey for the industry. We don tey, but it's only that one thing go still draw us comot one time. Later we still come back. Wetin fit draw me comot now, when I get my first child belle, so I just comot for the industry patapata. Even when people dey call me, dey say, "Come do film for us, come do film for us." Me marry, film me marry akan me. And ori DJ me, vege DJ me we. Omo no be e, gbe nege iwe film ya. Okuna iwa go be wa mi nuga iwe film. E ma ni ke ni iwe film ya, e so ero go dobo. I beg, he said, I beg. Meanwhile, omo ni be na no, you know why I dey do film. The vex put, you understand? So, yeah, we, ni. But as the thing no just still work, I just say e no work. Now I come back to the industry. I just come back to the industry. Make, why any? The way all of the thing embraced me back, it was alarming. It was really sweet. We met by in Nigeria because Mary, after 6 months, now come up for Nigeria. We met by in Nigeria. I was having 11 scripts, 11. Ni mau. Oga aruwa. Because people were giving me script, me scripts, why we film me, me script, why we film me. And oye kene ya we some films, oh, ege ni ya we. I said ni ya we, what's the film now? Oh? This film wey, Akobe for wear skirt come meet me for church. What's the film now? Orion no one, Eko Ijajosa. Orion no one, part 1 and 2. Eko Ijajosa part 3 and 4. Now that's why I take do that film when I come back. It, again, it, that's one area I just need to come back. Then I never gather my body for the heartbreak wey, in Alagbera. You understand? So anyway, Orion no one phone. In other way, what's the film now? Oh, Osayen Hoe. Not the Osayen Hoe. Where for? Thank you so much. Thanks for remembering them today. May you be remembered for good, not death, in Jesus' mighty name. Amen. Thank you, Golden V. Thank you so much. May God bless you. So, again, Yahweh, Orion no wine. You know, with the Osayen, Osayen, na be that film, movie where, Frances was my cousin. She carry me from Lagos, from Benin, go, village, go Benin. I come snatch her husband, and na that film, na that period that they do all of them. Yes, now she worry well. All of, I mean, at the time, so now they watch the, now they watch the film, they listen to me. This is very funny. This is so funny. So that is how my industry life take start. So I come, dey do some things. I know, I even, get this thing wey I go do for, I no dey remember the title, but I do many things under that 6 months. But I was having 11 scripts, 11 wey I no do. I leave, e dey inside room. They never call me. They just dey give me say, "Me, why we film me? Me, why we film me?" Yeah, pass 11 scripts here. I get travel with say, "Me, my total, I know, ko pari we boruda, we bo win." So like that, so. So when I come comot, na I make, many people go say, "Ah, this face, e be like face wey I know. I no remember your face. No, I no remember," because I no too just steady as at that period. When I take steady, na the period before I born. Me wa be ene, married industry. So many faces na do ladian. And married people no come dey remember me. Now when I come still come back that 2014, I came back 2014. I come do, like, some movies. As I don finish, I come comot that same 2014. Before I come go finally go do film for, start to do film for 2020. Now see how many years? Because I went to Nigeria 2015. 2015, I do film. Yes, I do 15, 20, when I do movie 2015. When I go Nigeria, I do this film where, how many films? Like I do two or three films. That period that I take go Nigeria. I spent 2 months for Nigeria. Like I did do two or three. Hey, yeah, Feti Dausa, thank you. When I no worry, I dey see, and I, but so, Feti Dausa, go subscribe to my YouTube channel now, Classic Gloria TV, because I get movie for there. Because I even get one wey I produce, Sadoka Itoki, What Goes Around, and Agbai Hoy. All of them dey my YouTube channel on Classic Gloria TV with my pin, my music for you. So that when I still play my music for those of una who never play my music. Jesus, I no see am o. Why na I don comot from